To dol rok bahai tongbai sabai gede, asa khe norok jotono kaham kwrwngno tongbai na, hwnkhe tinini video hwnkha khe norok ani title tei thumbnail nugwi no saiman khna ang tamno twi kok sanani thangwi tong hai abo dol rok. Hwnkhe chwng hwnkhe norok je kebo jodi kwtal wngwi tongkha hwnkhe ani video no nai tongkha hwnkhe subscribe khaina tapokdi dol rok tei bell icon no sinwi akhunwi kaisa comment khainani tapokdi dol rok tei mankha hwnkhe norokni dol rokno norokni bayap rokno video no share khai rwdi. Hwnkhe dol rok norok nugwi mankha na je miya o ang to video banok manliya, hwnkhe norok miya o nugwi mankha na ekdom phungni simi sarik jora, sanja jora road block. Pura all Tripura road block wngkha je kaisa no demand borokni je Tripurasa rokni je Roman script nango, Roman script bai no swinai, Roman script bai no chwng porinai, Roman script bai no swinai, omo hai hinwi borok ekdom borokni choba eba borokni andolon no khai rikha. Chini TSF, TISF borok milwi akhunwi khaikha, norok nugwi mankha na. Bahai khe andolon khaikha, busuk jordar andolon wngkha, hai abo dol rok hwnkhe norok nugwi mankha na je sarik sanja jora o hwnkhe amono khulugwi rikha. Amono kok hwnkha hwnkhe je chini mo onek bosor bosor romwi je andolon wngwi tongo, Kokborokno Roman script bai swinani tei porinani bagwi, karon hwnkhe Roman script bai hwnkhe porithani tei swithani rogo belaino chakugo hai abo. Khai chwng tei kubuni okhorok bai hwnkhe kisa swinani video ba uchcharon khainani digio kisa somosya phaimani bagwino chwng je bai sohoj wngo, omo baino chwng porinani bagwi borok andolon khailaikha hai abo dol rok. Hwnkhe tei kaisa kok hwnkha hwnkhe mosi je andolon khailaio, je choba khailaikha, omo to kahamno nango, manani nango, hwnkhe nainaidi norok nugwi mankha na phiya tamo kok sajagwi phiyogwi rinani nangkha, busu jora twi Roman script bai mankha na ba choba khaimani phol busuk wngkha zero naki hero naki 100% success wngkha, omo to norokno nugwi tongo hai abo, ang to tei kunu sanani thangya. Hwnkhe ang khai sanani muchungo bosor bosor choba khaiwi ekbar baino choba khai ekbar baino kariwi sinima kha belaino chanai, phiya ba tabuk ani o kokrokno khwnakha hwnkhe bebak borokno chajakya wngnai hai abo dol rok. Nainaidi o koyek din age exam wngkha, Kokborok exam wngkha, borok poriwi thango English bai, swinani nangkha Bangla bai ba tei kubuni okhor bai, hwnkhe to porikha tamo swinani tamo hwnkhe tamo kisa herpher wngnai, swimaya wngnai hai abo. Kebo English medium ni borok rok, kebo Bangla medium ni, Bangla medium ni student no Bangla o jemon paya wngma haino Bangla medium ni amo hai nungwi thangnai hwnkhe chwng tei kaisa kok hwnkhe nainaidi English bai chwng buphuru ni simi ma pori hwnkhe chwng college o thangkha hwnkhe simi se abo bo college o kakha hwnkhe simi se English bai chwng pora rok ma swio ta Kokborok no hwnkhe omoni age to tei kubuni okhor bai wngwi tonggra o hwnkha hwnkhe nainaidi chwng one ba tabuk to motamuti one, two ni, three ni hoite no chini joto school o no Kokborok subject wngwi thangkha, hwnkhe chwng one, two ni hoite hwnkha hwnkhe chwng tamo khainani nang ba Bangla bai pori thana nango, ISM 12 obdi ba tei kubuni okhor bai. Hwnkhe chwng omo kubuni wngorno bo okhorno bo chaya hinmani kok ya, hwnkhe last dige o thangkha hwnkhe tamo wng nini college stor o thangkha, university stor o thangkha hwnkhe chwng English bai swinani nang thango. Taisa kwtal khe porina nango, haiya doba, abo hai kwlai thangya doba, dol rok. To amo no twi to aswk kok salai liya, hwnkhe je miya bondo wngmani busu jora twi success wngkha, abo to norokno nugwi mankha na chini Tripura ni.